Ogu kuza kubingwa aha kyaro kikaijaho bwanyima y'okuguma naahayira kwita omukazi we owaizire akaitwa na bwanyima ogu ku yaakomirwe yaagaruka aha kyaro eki atatwirwe omu kooti ekitarashemiize batuura. Kuba fayiro ku baagitaireyo barikwenda ngu baforowinge abaayitsire ngu babaronde, fayiro yaatandika kuburabura. Ekiri aha mushango gw'okwita hati baataasyamu n'omushango gw'eitaka. Hati ogw'okwita gwabura. Buri kimwe kyona nibagamba eitaka. Eitaka ryonka niryo ririkusoundinga. Abatuura nibagira ngu bwanyima y'okurekura omushaija ogu tarabaire mutuura murungi aha kyaro eki, ngu kandi n'abaana b'omushaija ogu ab'omukazi omuto nabo nibahayira abataka abandi. Nawe ku yaakire kunu, kandi ningamba ati ngu ninanka. Nawe ku yaakire kunu, nawe tiyaagira micwe mirungi. Nawe akiba naatambura ngu ogwo ayegwire nanka emuhoro, ngu ogwo ayegwire enkoni. Kwonka nyowe ku naahikire kunu, mbwenu okareeba nobu yaakuba enkoni y'abandi, nobu yaakuba omuhoro gw'abandi, hati nyowe nkaba ninkwata ogw'egi. Nyakubingwa aha kyaro naagira ngu ebirikumugambwaho byona n'ebishuba ngu na pooriisi kuza kumurekura ekagyendera aha mateeka ngu n'ahabw'ekyo takureeba ahabw'enki nibamubinga aha itaka rye. Eizooba eri naahika omu kihome nfeerwa omukazi wangye, nkareeba ndi omu kihome nkahurira naarira omu mutima tihaine eki ndikumanya. Abantu nibazaana ekintu okufeerwa omuntu waawe otikimanyire, mpurira nashwa. Anko akeemera n'akakiiko ke Chairperson LC1 baagira ngu batucwe. Twagyemera. Kuruga kuruga Okwikuminakumwe hati eshaaha egi n'Okwakashatu niyo life ei tutwiremu, niyo tutwire nitutambura. Rdc bwanyima y'okutaaha omu nshonga egi ajumiriirwe ekikorwa ky'abatuura abakozire ngu ahabw'okuba tibarikwikirizibwa kubinga omutuura waabo aha kyaro ngu ahabw'okuba okucondooza aha nshonga ezi nikukigyenda omu maisho. Nitwenda kushaba abataka ngu bareke kugyenda nibakwata abantu nibabacwa aha byaro nibakubinga tokuza mu kanisa, tokuza mu kereziya, tokuza omu irwariro, eishomero tokurizamu, tokugura mu duuka, aho tureebire ngu baaza hare. Ahabw'ekyo nikyo kiba ekitutwire ngu tubagambire ahu baine kukoma bareke n'okutwarira amateeka omu ngaro. Gashakwa Felix Nduhura.